Bèrdat dia 6 di mart último tabatin e kaso di atrako na zona liber na Hato kaminda ku seis antisosial a drenta i a perpetuá un atrako einan i despues nan lo mester a tira tambe un bewaker di Panamericano. For di e dia ei e investigashonnan a kuminsá i na e okashon ei tambe nos a hasi un apelashon riba komunidat pa por a yuda nos ku informashonnan ku kisas nan ta disponé di dje pa asina ei nos por a solushoná e kaso. Nos a fasilitá Tele Kòrsou tambe e imágennan di e kaso aki pa asina ei komunidat por wak si nan por rekonosé un òf mas di e tiponan aki. Nos ta traha riba e kaso i te ainda nos por bisa ku e informashonnan ku a drenta ta hopi poko i ta hopi vago. Ta p'esei nos ke un bia mas hasi apelashon pa hendenan ku por tin informashon òf ku ta disponé di sierto datonan di personanan ku ta sospechoso den e kaso aki pa tuma kontakto ku nos na e numbernan 917, 24 ora pa dia, òf e liña anónimo 108 òf nan por tuma kontakto direktamente ku e tim di atrako na 8 3 bia 6 1 40. Ta sumamente importante pa nos por solushoná e kaso aki. Naturalmente tur kaso ta importante pa nos, pero den e kaso aki ta un kaso sumamente brutal di atrako kaminda a hasta kosta bida di un víktima, den e kaso aki un bewaker di Panamericano. Sí, anto a heridá ta otro mi ta kòrda. Awor señor Zwerver, den e kaso aki, boso no haña niun pista mi ke men usabel? Bon, nos a bisa ku nos tin e parti táktiko ku a keda kondusí for di e dia ei i tambe parti tékniko, pero naturalmente ta sumamente importante manera m'a bisa kaba ta trata di un kantidat tòg basta grandi di sospechoso, seis hende, anto e ta importante tòg pa nos tin un kaminda mas konkreto ku nos por kanda riba dje. Ta p'esei mes nos ke hasi apelashon ei pa por trese nos un tiki mas serka pa nos por solushoná e kaso. Nos tin algun detaye nos por bisa, pero nos ta falta tòg basta detaye, basta informashon ainda ku por trese nos mas serka na solushonamentu di e kaso aki. Awor señor Zwerver e atraka a tuma lugar riba un negoshi ku ta situá den un área ku tòg bo no ta haña paseo di públiko fásil, ta un área será, zona liber na aeropuerto, pues ta ta hendenan kliente ku e negoshantenan so de fakto ta drenta aki den. Awor, un ta masha hende lo por a mira e dia ei loke a pasa, pero tòg esnan ku a mira òf hende pafó, Kisas ku por duna bosan sierto informashon riba kiko nan tin ku paga tinu spesífikamente ora nan wak e imágennan ku nos ta pasando aki. Bon, ora ta ta sumamente importante pa wak na promé lugá si e sospechosonan ku ta aparesé riba e imágennan aki ku nan ta rekonosé nan na prinsipalmente nan forma di kurpa, Naturalmente tur di nan tabata práktikamente mesun kos bistí. Esei ta hasi e situashon tòg un tiki mas difísil. Pero importante ta e estatura, e postura di e persona, kon nan ta kana, ku nan sa di nan, kon nan ta move den e forma ei. Pues esei ta detayenan ku tòg nos ta kere ta relevante ku nos por haña. Pero pa hendenan di pafó tambe ta hopi importante pa nos sa si bo a sigui sierto kòmbersashonnan òf bo sa di di hendenan ku di sierto áreanan ku lo mester tabata metí den un kaso aki. Pues detayenan, kualke detaye ku nos por haña kon chikitu, kon insignifikante ku por ta, e por mustra di ta, ta importante pa nos por hañ'el pasobra e investigashon aki ta manera un pùzel ku nos tin ku kaba di pega pa asina ei nos por pone man riba esunnan kulpabel.